Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Wal Qur'an al-Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim tanzilal azizir rahim litunzira qawman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun laqad haqqal qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fahiya fahum muqmahun وَجَعَلْنَا مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا فَأَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ وَسَوَاءٌ عَلَيْهِمْ أَنذَرْتَهُمْ أَمْ لَمْ تُنذِرْهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ إِنَّمَا تُنذِرُ مَنِ اتَّبَعَ الذِّكْرَ وَخَشِيَ الرَّحْمَنَ بِالْغَيْبِ فَبَشِّرْهُ بِمَغْفِرَةٍ وَأَجْرٍ كَرِيمٍ لا تضيع الموتى ما قدموا وآثارهم وكل شيء أوصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذا جاءها المرسلون إذا أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فأرسلنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم إن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أتخذ من دونه آلهة إن الرحمن بالله تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة وإذا هم خامدون ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كما أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا مهدرون وآية لهم الأرض الميتة أيمناها وأخرجنا منها حبا ومنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملت أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالأرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الملك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن سندرهم فلا صريخ لهم ولا هم ينتصرون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها موردين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا ونطيب من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يحسبون ولا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينزلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا مهدرون ويوم كل نفس شيء ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم أزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم
فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم سلام قولا من رب رحيم سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أهد إليكم يا بني آدم أن لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون وكنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم وما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمر نكسه بالخلق أفلا يأكلون وما علمناه سر ما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحيق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وكذبنا لهم فمنها ركوب ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرا وهم لهم جند مهدرون ولا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم يروا الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحيي الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا وإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون وسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العظيم. أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 لا إلا الله لا إله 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 إلا الله لا إلا الله لا إله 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 إلا الله سيدنا محمد رسول الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم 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 سبحان الله بحمده سبحان الله سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله
اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. الفاتحة. آمين آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين حمد الناعمين حمد يوفي نعمة يكافئ مزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم انزل الرحمة والنعمة والمغفرة على جميع القبور من أهل لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم انزل الرحمة والنعمة والمغفرة على جميع القبور من أهل لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. دعواهم سبحانك اللهم وتحياتهم فيها سلام وآخر دعواهم الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم إنما منكم تقبل يا كريم. الفاتحة لحضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. والذي لا إله إلا هو عالم الغيب وشهادة هو الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. بسم الله حول ولا قوة إلا بالله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله توصلنا بالله. بسم الله توكلنا بالله. بسم الله توصلنا
بالله بسم الله توكلنا بالله بسم الله توكلنا بالله توكلنا بالله بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه بسم آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله سبحان الله جل الله سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله لا إلا الله الله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه خذ بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيف يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه خذ بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيف بخلقه عليما بالحق يا خبيرا بخلقه خذ بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيف لم يزل خذ بنا بما نزل إنك لطيف لم نزل خذ بنا والمسلمين يا لطيف لم يجعل بنا بما نزل إنك لطيف نزل خذ بنا والمسلمين يا لطيف لم يزل خذ بنا بما نزل إنك لطيف يجعل بنا والمسلمين لا إله إلا الله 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 لا إلا الله لا إله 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 إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم حسبنا الله نعم الوكيل حسبنا الله حسبنا الله نعم الوكيل حسبنا الله نعم الوكيل حسبنا الله نعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم أستغفر الله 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 يا الله يا الله يا الله بحسن الخاتمة يا الله يا الله بحسن الخاتمة يا الله يا الله يا الله بحسن الخاتمة غفرانك ربنا عليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها ما كسبت الله ما كسبت ربنا لا تأخذنا إن نسينا
حملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا وانصرنا على القوم الكافرين. الفاتحة سيدنا حبيبنا شفيع رسول الله محمد الله وعلى أزواجه وذريته الله يعلي درجاتهم في الجنة ويرفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدنيا والدنيا الآخرة ويجعلنا من أسلافهم ويرزقنا رحمتهم ومحبتهم ويتوفنا على ملتهم ويحشرنا في زمرتهم بخير ولطف وعافية بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الفاتحة سيدنا المهاجر إلى الله أحمد بن عيسى وإلا سيدنا الأستاذ الأعظم الفقيه المقدم محمد بن هادي وبعد وأوصلهم وفروعهم وتبركك عليهم أجمعين أن الله يغفر لنا يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة ويعفونا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الفاتحة يا سيدنا حبيبنا وبركاته وصاحب الراتب يقودنا بها الأنفاس الحبيب وعمر بن عبد الرحمن العطش ثم إلى رؤيا شهادة بن عبد الله بارس ثم إلى رؤيا الحبيب عبد الرحمن بن عقيل العطش ثم إلى رؤيا الحبيب حسين بن عمر العطش وإخوانه ثم إلى رؤيا قيل وعبد الله وصالح عباد عبد الرحمن العطش ثم إلى رؤيا الحبيب علي بن حسن العطش ثم إلى رؤيا الحبيب أحمد بن حسن العطش وسليم وإبراهيم وتبركك عليهم أجمعين أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنفالهم وعلومهم ونفعاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الفاتحة غير الأولياء والشهداء والصالحين والأئمة الراشدين وإلى أرواح والدينا ومشايخنا وذوي الحقوق إلينا وعليهم أجمعين ثم إلى أرواح أمتنا وأهلهم بلاد من المسلمين والمسلمات أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة ويعيد علينا من أسرارهم وأموالهم وعلومهم وبركاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. ونستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الفيض بالقبول والتمام كل سؤال ومأمول وصلاة الشأن وظاهر وباطلا في الدين والدنيا والآخرة دافعة لكل شر جانبة لكل خير لنا ولوالدينا وأولادنا وأبابنا وشيخنا في الدين مع اللطف والعافية ولنيات أن الله ينور قلوبنا وقوالبنا مع الهدى والتقى والعفاف والغنى والموت على دين الإسلام والإيمان بلا مهنة ولا امتحان بحق سيدنا وعلى أعدنان وعلى كل نية صالحة وإلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله
الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين ونستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين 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 يا رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين أنت يقينا ويقابي ومسيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك وجلال وعظيم سلطانك سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك فلك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين وصل وسلم على سيدنا محمد حتى ترى الأرض وأنت خير الوارثين اللهم إنا نستغفرك ونستغفرك أدياننا وأنفسنا وأموالنا وأولادنا وكل شيء أعطيتنا اللهم اجعلنا وإياهم في كنفك وأمانك وأيدك من كل شيطان مريض وجبار عنيد وذي عين وذي وذي حسن ومن شر كل ذي شر على كل شيء قدير اللهم جملنا بالعافية والسلام وأخذنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من جبهة الندم إنك سميع دعاء في الحال والمال إنك سميع دعاء وصلى اللهم بحسب جلالك وجمالك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وارزقنا كمال متعبدي والظاهر وبيتنا في الدنيا والدنيا والآخرة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم لا منكم تقبل يا كريم. Ustaz Fahri ada wasiat beliau? Ada. Apa tuh? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Dan pertama-tama marilah kita panjatkan rasa syukur kita atas kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana berkat limpahan taufik dan hidayahnya kita semua dikumpulkan kembali di tempat yang insya Allah penuh barakah ini. Mudah-mudahan perkumpulan kita ini mendatangkan pandangan rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga kita semua selamat di dunia dan di akhirat. Yang kedua, salat serta salam semoga selalu tercurahkan ke haribaan junjungan kita baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta para sahabat dan para kerabatnya dan para pengikut beliau sampai akhir zaman. Yang sama-sama kita muliakan para habaib, para syaraib, para orang tua kita, para guru-guru kita, wabil khusus yang berhadir di tengah kita, orang tua kita Al-Habib Saiful Barakbah, Bapak Haji Dul Qaim, Habib Alwi, dan para hadirin sekalian yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan tak lupa kita doakan guru kita yang sedang menjalankan ibadah umrah beserta rombongan semuanya, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kesehatan kepada mereka. Amin. Allah Ta'ala mudahkan segala urusan mereka, dan Allah Ta'ala kabulkan segala hajat-hajat mereka, hajat dunia maupun akhirat. Amin. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala sampaikan mereka kepada kita dengan keadaan selamat, sehat walafiat. Amin ya rabbal alamin. Para hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah malam ini kita sudah memasuki bulan Sya'ban. Artinya apa? Artinya kita sudah meninggalkan bulan Rajab. Bulan Rajab, bulan yang penuh ampunan, telah meninggalkan kita. Bulannya Isra Mi'raj Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka pertanyaannya kepada kita, apa oleh-oleh kita daripada madrasah Isra Mi'raj tersebut? Selama sebulan penuh di mana-mana diceritakan Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di masjid 1, masjid 2, masjid 3, dilanggar dari satu langgar ke langgar yang lain, dari majelis ta'lim ke majelis ta'lim yang lain, semuanya diceritakan tentang Isra dan Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pertanyaannya kepada kita, apakah Isra Mi'raj tersebut membekas ke dalam hati kita atau tidak? Apakah Isra Mi'raj itu meninggalkan jejak kepada kita atau tidak? Apa barometernya kesuksesan sebuah acara Isra Mi'raj itu apa? Yaitu bertambahnya ketakwaan kepada penduduk tersebut, kepada orang yang hadir di tempat tersebut. Apakah dia sudah membekas di dalam hatinya untuk sholat? Apakah sudah tertanam di dalam hatinya untuk hadir berjamaah? Karena itulah oleh-olehnya. Nabi SAW diperjalankan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala memperlihatkan kepada Nabi sebagian daripada tanda-tanda kekuasaan Allah. Kemudian dari Masjidil Aqsa naik Mi'raj ke Sidratil Muntaha. Lalu sepulang dari itu Nabi, apa yang Nabi bawa? Yaitu perintah untuk mengerjakan sholat. Maka itulah intinya daripada perayaan Isra Mi'raj itu, peringatan Isra Mi'raj, yaitu untuk memperingati kembali bahwasanya wajibnya kita untuk sholat. Disitulah ukuran kesuksesan tersebut. Apakah sholat itu tertanam dalam hati kita atau tidak? Kita kembalikan kepada diri kita masing-masing. Dan kemudian kita memasuki bulan Sya'ban. Bulan Sya'ban ini bulan yang tidak kalah fadilahnya daripada bulan Rajab. Bulan yang utama juga, bulan yang mulia. Bahkan disebutkan Asy-Sya'banu syahri, kata Nabi. Bulan Sya'ban itu adalah bulanku. Bulan yang apa? Yang mana kita dianjurkan untuk banyak bersalawat kepada Nabi Muhammad SAW. Jadi amalannya memperbanyak baca salawat. Nah itu. Di dalam kitab Kanzun Najah wa Surur disebutkan, man awwada nafsahu fihi bil ijtihad, ya.
Barang siapa yang bisa melatih dirinya di bulan Sya'ban itu dengan ijtihad, dengan kesungguhan, dia sudah mulai memperbanyak sedekah. Ini kita nih kan sebentar lagi masuk bulan Ramadan, 1 bulan aja lagi. Maka apa yang kita sudah persiapkan untuk memasuki bulan Ramadan apa? Nah, mari kita siapkan di bulan Sya'ban ini. Jangan sampai baru sudah masuk bulan Ramadan baru siap-siap. Nah, kita tinggal rombongan namanya. Orang udah berangkat sudah sih, dia hanya membuat tas lagi. Nah, ketinggalan kereta, ketinggalan kapal, ya. Nah. Maka dari itu, inilah waktunya kita untuk bersiap berkemas dengan kesungguhan-kesungguhan yang akan kita bawa kepada bulan Ramadan. Daripada apa? Di bulan Ramadan itu kita banyak berpuasa, ya harus setiap hari berpuasa. Maka dari itu kita latih sudah puasa dari sekarang dengan memperbanyak misalnya puasa sunnah kah. Dalam satu riwayat Nabi SAW itu tidak ada Nabi SAW itu berpuasa di luar bulan Ramadan yang lebih banyak daripada bulan Sya'ban. Nah, jadi bahasanya Pak, Nabi itu bulan terbanyak kedua Nabi SAW berpuasa itu di bulan Sya'ban. Nah, ini Nabi saja melatih diri beliau, bahasanya mengajarkan kepada kita untuk melatih diri di bulan Sya'ban ini memperbanyak berpuasa. Supaya apa? Ketika masuk dia bulan Ramadan sudah siap dirinya. Kada lagi terbantai nah. Karena orang hanya berpuasa mah terbantai nah. Karena sudah terbiasa dirinya. Dia istihad lagi, dia bersungguh-sungguh lagi untuk bangun malam, memperbanyak bergerak sholat. Karena di bulan Ramadan tuh kita mengerjakan sembahyang tarawih, ya kan? Nah, kita itu perlu kesungguhan juga, perlu latihan juga. Karena ini tahunan kan, setahun sekali 20 rakaat. Itu kita mencari nalakasnya masih. Siapa imam? Lambat. Indah tidak. Nah, cari yang 8 aja. Nah, sebentar aja. Maka dari itu kalau kita hendak nyaman, kita akan memilih lagi. Kita latih diri kita di bulan Sya'ban nih. Apakah witirnya kan dibanyaki, duhanya kan dibanyaki sebagai ajang latihan kita. Kita latih diri kita untuk bersedekah. Kita latih diri kita untuk bangun malam. Nah, apa kata di dalam disebutkan di dalam kitab Kanzun Najah? Orang yang melatih dirinya di bulan Sya'ban, faza fi Ramadan bihusnil i'tiyad. Ketika masuk dia bulan Ramadan, maka dia akan mendapat segala keberuntungan. Nah, orang itu untung sudah, karena modalnya sudah ada. Kalau orang tidak ada kesiapan, masuk bulan Ramadan terluntang-lantung, puasa, nah terbantai, sembahyang tarawih kekanyangan, subuh kesiangan, nah macam-macam. Karena tidak ada kesiapan tadi, digembleng kita. Nah, maka dari itu kita bulan Sya'ban nih banyak-banyak kita melatih diri kita. Tidak hanya latihan diri saja, latihan zahir saja, tapi kita latih juga batin kita, hati kita untuk memasuki bulan Ramadan. Karena banyak juga orang bulan Ramadan itu yang gagal bukan karena sebab zahirnya, tapi karena sebab batinnya. Ya kan? Puasanya lancar aja, aman aja, tapi ketika dicek pahalanya habis berataan. Kenapa? Disebabkan batinnya yang kacau, hatinya. Jadi kita tata hati kita. Ini pentingnya menata hati. Kenapa begitu penting menata hati? Yang pertama, hati itu adalah tempat barometer atau tempat ukuran patokan kadar bagusnya zahirnya. Kalau hatinya baik, maka zahirnya akan baik insyaallah. Nabi SAW menyebutkan inna fil jasadi mudghatan. Sesungguhnya di dalam jasad itu ada segumpal daging. Satu daging. Idza saluhat saluhal jasadu kulluh. Apabila daging itu baik, maka jasad yang lain baik juga. Tangannya, kalau hatinya baik, tangannya kada bisa mengganggu orang, mulutnya kada bisa mencaci maki orang. Kalau hatinya baik. Idza saluhat saluhal jasadu kulluh. Apabila baik hatinya, maka baiklah semua jasadnya. Tapi kata Nabi, idza fasadat, apabila rusak,
fasadatil jasadu kulluh. Maka rusaklah semua jasadnya. Akhirnya hatinya rusak, kada lawas menampar orang, untungnya menyemeti orang, lengkap sudah. Dimulai daripada hati, karena hatilah tempatnya pertama kali yang harus diperbaiki itu yang pertama pentingnya. Yang kedua apa? Yang kedua adalah karena hati ini, kenapa kita begitu penting untuk memperbaiki hati kita? Karena hati kita ini adalah tempat Allah Subhanahu wa Ta'ala memandang kepada kita, ya kan? Allah itu kan memandang rupanya, Allah itu kan memandang siapa-siapanya. Sebagaimana disebutkan, innallaha la yanzuru ila ajsamikum. Allah Ta'ala tidak memandang kepada jasad kalian, tinggi kah orangnya, rendah kah, hitam kah, putih kah, ya kan? Tidak pandang bulu panjang kah, bulu handap kah, wala ila suwarikum. Tidak juga kepada bentuk kalian, gambar kalian ya apa bentuknya. Walakin yanzuru ila qulubikum, akan tetapi Allah memandang kepada hati kalian. Di situ Allah Ta'ala memandang kita, bersih kita hatinya tuh kan. Satu amalan, contoh kita bersedekah. Apa yang menjadikan sedekah itu diterima atau kada? Yaitu keikhlasan. Keikhlasannya di dalam hatinya ikhlas itu ada. Sedekah banyak berjuta-juta tapi hatinya kada ikhlas, apakah diterima oleh Allah? Karena tempat pandangan itu di hati. Sembahyang sujud rukuk, tapi hatinya di dalamnya ada riya, ada beli, ada terpaksa, ada kepura-puraan, apakah diterima oleh Allah? Ada juga. Nah begitu juga puasa kita yang akan kita hadapi nanti. Kalau hatinya banyak kesana kemari, maka bisa kemungkinan untuk membatalkan pahala puasanya. Nah ini yang perlu kita jaga hati kita. Pokoknya kalau orang sudah hatinya bersih, hatinya selamat, selalu husnuzon dengan Allah, ridho bikismatillah, hatinya ini tenang aja dengan segala ketentuan Allah, gampang aja jalannya, maka selamat sudahnya, qalbun salim, hati yang selamat sudah, ahli surga sudah kalau hatinya bersih. Dalam satu hadis disebutkan ada seorang laki-laki yang diriwayatkan hadis ini dari Abdullah bin Amr, dari Anas bin Malik, kunna julusan ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ketika kami duduk-duduk, kata Sayyidina Anas bin Malik, bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tiba-tiba datang seorang laki-laki, orangnya biasa aja. Artinya biasa tuh bahkan disebut laki-laki Badui. Rajulun min seorang laki-laki dari kaum Ansar yang menetes air bekas wudunya dan menggantungkan sandalnya di tangannya, biasa artinya. Tapi apa kata Nabi? Atakum min ahlil jannah, kata Nabi. Al-an rajulun min ahlil jannah, kata Nabi, telah datang kepada kalian laki ahli surga. Masuk orang itu. Kemudian hari berikutnya itu ulang, ketika orang ini datang disebut Nabi, telah datang kepada kalian, kata Nabi, laki-laki ahli surga. Sampai 3 hari berturut-turut disebut Nabi lelaki ahli surga. Wah, luar biasa ini. Ini bukan manusia lagi yang menyambut. Ini Rasulullah yang mengutarakan bahwasanya orang ini ahli surga. La ilaha illallah. Maka ada salah seorang sahabat yang peka, artinya nih memikirkan apa amalan laki-laki ini, sampai Nabi SAW menyatakan orang ini ahli surga 3 kali berturut-turut. Ini pasti ada yang luar biasa dengan laki-laki ini. Kemudian
sahabat tersebut namanya Abdullah bin Amr bin As. Beliau meneliti orang tersebut, mencari apa keutamaan orang ini. Maka mulailah dia berpura-pura datang ke rumah orang itu. Wahai fulan, aku ini Abdullah bin Amr, ada masalah di rumahku, berkelahi dengan bini. Bisakah aku bermalam di rumahmu 3 hari? Hendak meneliti orang ahli surga tadi apa gawiannya di rumah. Maka bermalamlah. Maka dia orang tadi silahkan, orang ahli surga tadi silahkan kenapa Pak. Nah ini adabnya. Akhirnya bermalamlah Abdullah bin Amr bin As tersebut di rumah laki-laki tersebut selama 3 hari. Dilihat hari pertama biasa aja, ada yang spesial. Bahkan Abdullah bin Amr di sini disebutkan Falamma kana al-ghad tidak aku melihatnya, kata beliau, sesuatu yang spesial. Yaqumu minal laili syai'an ghaira annahu idza ta'ar wa taqallab ala firashihi dzakarallahu wa kabbar hatta yaqumu li salatil fajr. Kebiasaannya pasti di dalam hatinya Abdullah bin Amr, pasti orang ini malamnya luar biasa, sembahyang malamnya banyak nih orang nih, sampai disebut Nabi ya kan, ahli surga 3 kali berturut-turut. Ternyata Pak nihil juga hasilnya. Bangun Abdullah ini kan guringan malam menunggu orang itu, tapi orang itu guring aja sampai sedikit sebelum subuh bangun dia berzikir setumat, kada lama subuh ya kayak orang biasa juga. Sholat sebelum fajar sampai subuh setumat, sudah siang bekerja kayak biasa. Belum mungkin ya Abdullah bin Amr isok kayaknya malam kedua dilihatin pulang, kayak itu juga pulang. Bangun sebelum subuh sedikit, ya kira-kira jam 4 bangun, ya sudah kayak baca wirid subuh biasa, sholat sebelum fajar biasa. Ya amal bahasanya kalau bagi kita itu luar biasa kan. Maksudnya di antara sahabat yang lain itu kan tidak apa-apanya. Ada orang semalaman ibadah, ada yang dengan Qur'annya luar biasa semalaman, ada yang tahajud luar biasa. Orang ini sangat-sangat biasa. Sampai malam ketiga, ya Abdullah ini kan ada yang spesial orang ini. Akhirnya dia menyerah dengan keadaan dan dia mengaku, wahai fulan, sesungguhnya aku ini hanyalah berpura-pura, artinya aku kadang bermasalah dengan istriku. Aku hanya ingin mengetahui kenapa Rasulullah SAW menyebutmu sebagai ahli surga 3 kali berturut-turut. Itu aja. Dan aku lihat amalmu itu biasa-biasa aja, sama seperti orang awam biasa aja. Akan adakah, kata beliau, Abdullah bin Amr, adakah amalan yang spesial yang membuatmu itu disebut ahli surga 3 kali berturut-turut? Maka apa jawab orang itu? Ma huwa illa mara'ita. Amalku ya sebagaimana yang kamu lihat. Ya kayak itu bang, sudah. Amalku setiap hari itu aja amalku. Maka dengan rasa menyesal Abdullah tadi, dengan rasa kecewa, dia pulang kembali. Ketika aku membalikan badannya, kemudian orang itu sambil berpikir rupanya. Maka aku dipanggilnya kembali, da'autu dia. Da'ani. Falamma wulitu da'ani. Manakala aku sudah berpaling, kemudian orang itu memanggil aku kembali. Maka apa kata orang itu? Ma huwa illa ma ra'aita. Amalku itu ya sebagaimana yang kamu lihat, tapi ada satu kemungkinan ini yang membuat aku disebut oleh Rasulullah sebagai ahli surga 3 kali berturut-turut. Apa itu jawabnya Rasul? Ghaira anni la ajidu fi nafsi li ahadim minal muslimina ghishan. Yaitu aku sudah memastikan dalam sehari itu aku tidak pernah membenci satu orang pun daripada kaum muslimin. Kayak apa hati orangnya? Tidak pernah marah kepada orang muslimin, siapa aja, apa aja perlakuan mereka.
Wala ahsudu ahadan ala khairin a'tahu Allah iyyahu. Dan aku tidak pernah dengki, tidak pernah iri kepada kaum muslimin yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala nikmat kepadanya. Karena hendak menghendaki harta orang. Apa-apa yang di tangan orang kada pernah iri. Coba lihat. Atas, nah kata Abdullah Pak, nah ini nang kada kawa kami tiru. Ini yang tidak bisa kami tiru, kata Abdullah bin Amr bin As. Dalam riwayat yang lain apa? Disebutkan dengan sedikit perbedaan. Di situ disebutkan tidaklah katanya, kata beliau, aku bermalam, aku tidur kecuali aku sudah memastikan diriku sudah memaafkan kesalahan orang lain. Nah ini yang disuruh Abu Yahya kepada kita, yaitu selalu memaafkan kesalahan orang sebelum amal ini adalah membawa ke surga. Hati yang selamat. Maka dari itu mudah-mudahan kita sebelum memasuki bulan Ramadan ini, sebelum kita kita meminta maaf kesalahan, maka kita maafkan dulu kesalahan orang atas diri kita. Nah, kemudian baru kita meminta maaf pada orang lain. Kita maafkan semua kesalahan orang kepada kita, dan mudah-mudahan dengan harapan itu Allah Subhanahu wa taala memaafkan kita, memaafkan kesalahan kita semuanya sebelum kita memasuki bulan Ramadan. Mungkin ini menjadi doa yang dapat Allah sampaikan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala selalu memberikan taufik dan hidayah kepada kita. Allah Subhanahu wa taala selalu memberikan kekuatan dan istiqamahan kepada kita. Allah Subhanahu wa taala selalu mengarahkan tubuh kita, hati kita untuk berbuat kebaikan. Dan Allah Subhanahu wa taala menjauhkan kita dari segala perbuatan yang Dia benci. Dan Allah Subhanahu wa taala selamatkan kita di dunia dan di akhirat kelak. Amin ya rabbal alamin. Ada hadhihi niyah wa likulli niyatin salihah wa ila hadratin nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Inna